Nyob zoo li cov kwv tij na. Yog tus Kum Tswb no yuav tuaj nrog kuv tham txog kev cai na. Zoo na, yog koj yuav tuaj nrog kuv tham kev cai los tom no na, Kum Tswb na. Yog li ces hle koj lub pob ntseg los txawb ntawm rooj os, kuv nrog koj tham na. Yog hais tias koj lub pob ntseg no na tsis tshua hnov lus zoo lawm no ces coj koj lub pob ntseg coj mus xoom fwm fab seb tsam ib pliag koj sab tes koj coj mus txiav poob ntawd, poob rau hauv koj lub qhov ntseg lawm na yog na. Mas rau qhov tias koj yeej yog ib tug me nyuam tsaub tsis paub siab tsis paub qe li lawm. Koj yog ib niag me nyuam tsaub yeej quaj quaj taug na. Koj lub neej ces koj niam yuav koj hais xwb ces tos niaj hnub no koj zoo li koj los yog. Koj lub ntsej muag koj mas tsuas koj niam coj hlub tau koj xwb na, Kum Tswb na. Yog hais tias koj niam tuag lawm, thaum koj me me muab coj mus rau zej zog tu ces hais ncaj ub, Kum Tswb lauj, Kum Tswb lauj, koj tsis zoo li koj na, koj paub tu siab na yog na. Kuv yuav tuaj teb koj ob peb nqe lo lus na. Number ib na, kuv tsis tau hais rau koj hais tias koj xub cem ntuj tshiab qhov hleb qhov ntxa no. Nqe lo lus qhov hleb qhov ntxa no mas yog ntuj tshiab xub hais rau koj na, yog thaub tes yas na. Yeej vim tos koj mag lub npe hais tias niag hleb tus tes no, koj xav zoo zoo mas, Kum Tswb. Koj xav zoo zoo, koj yog ib tug txiv neej es koj coj cai no koj xav seb koj ua li cas na. Kuv piav rau koj, koj lub siab tsis qhuav dej plawv tsis qhuav ntsav, khaws khaub koj cov tawv. Koj xav hais tias ntuj tshiab tawm tsam koj tus tij laug Ntsuab Rwg Tsab, yog thaub pam neej pam dab no, ces mob mob koj siab ces koj yeej sawv los tiv thaiv, koj sawv los cheem plaub cheem ntug. Koj lag ntseg lawm no koj tsis hnov lus na. Kuv twb hais rau koj hais tias yog koj xub tawm plaws los nrog ntuj tshiab sib kiv sib nto qaub ncaug, sib cav sib ceg ces kuv tsis tuaj hais koj. Txawm ntuj tshiab yuav ua li cas nrog ntiaj teb los qhov no yog ntuj tshiab txoj kev ntuj tshiab chim lawm na. Yog thaub tes yas no, yog thaub tes tsis muaj tes so quav na. Koj twb tsis muaj tes so quav lawm na yog, es koj tseem tsis hnov lus thiab, koj tsis noj lus thiab no las. Koj yog tus xub hais lus phem rau ntuj tshiab na. Kuv twb hais rau tus ntsej muag twm ko hais tias yog koj yuav tawm tsam ntuj tshiab ces tawm plaws los tawm tsam xwb, tsis txhob ua niag nab ob lub taub hau, ua tus niag dev pheej mus khaub zig ntuj tshiab sab ko taw no ne. Ces koj cia li tom ntuj tshiab ne. Ntuj tshiab mloog zoo zoo na, yog thaub tes yas no, Phoo Nim na. Koj mas tsis yog Thoo Nim los koj yog Phoo Nim na. I don't know if you know what Phoo Nim is. Kuv hais rau koj na, Ntuj Tshiab hais rau koj hais tias Ntuj Tshiab tsis xav tawm tsam nrog niag ntsej muag tu tes, niag ntsej muag xiam oob qhab tsam npam no na. Es qhov no tsis nkag koj lub qhov ntsej ko los? Es kom koj tsum tsis txhob tuaj noj Ntuj Tshiab nkaub tuav nws npe no los? Ces koj cia li huab cheej, ces koj cia li tawm los na, koj daim video thawj thawj daim tawm los no na. Es koj hais tias yog koj tsis tawm los qhia ntiaj teb ces niag poj saub no yuav ua ntiaj teb puas tsuaj no na. Ces koj sawv los tiv thaiv koj tus niam tij Kab Pus, tus kab nqos vias no lub pim hais tias lub pim ntawd tsis yog koj tus niam tij lub pim no na, yog Ntuj Tshiab lub phim no na. Qhov no thiaj yog qhov tub qaug Ntuj Tshiab, Ntuj Tshiab tawm los cia li muab lub hleb coj los nplawm niag ntsej muag twm ntawm koj los mas yawg. Niag ntsej muag tsis muaj tes so quav na. Niag tsiaj peb ko taw ko xwb na yawg. Es koj tsis hnov los? The same fucking video. Koj mus yaum mas niam luag hi hi ha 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 hi hi he he, mus yaum tus ub tus no yuav los tawm tsam nkawd no puas yog Ntuj Tshiab thiab Mas Kos na? Same fucking video, tib daim video koj cem tias Ntuj Tshiab yog me cab no na. Daim video no thiaj yog daim Ntuj Tshiab npau taws es sawv los nrog koj ua rog na. Ces hnub no ces koj yuav muab kev ub kev no hais tias Ntuj Tshiab xub cem koj no los? Nab thib tiag lauj, yog coj li koj na. Es koj tsis nkag siab tias Ntuj Tshiab tsis xav hnov nws ntsej muag ruam zoo li koj yuav tuaj txiav txim yuav tuaj txheem txim no los? Yog koj tsis nkag siab li no ces kuv twb piav tag lawm na, kuv tsis piav dua na. Ok. Qhov kuv tam sim no kuv rov qab los nrog koj tham mas nws mus li no na. Koj hais tias koj yuav tuaj nrog kuv tham txog kev cai. Kuv ua txhaum koj qhov twg saum YouTube saum huab saum cua no? Ua cas koj tsis piav qhov ntawd xwb? Phoo nim lawm, tus tswv lawm, yog thaub tes yas tsis muaj tes so quav lawm, yog thaub tsis muaj tes so quav. Kuv txhaum qhov twg zoo ib yam li koj txhaum kuv tuaj piav koj qhov ntawd na. Kuv tuaj piav koj txoj kev qias neeg koj ua rau Ntuj Tshiab os. Es yog koj pom kuv ua txhaum koj qhov twg ces koj tsis piav qhov ntawd. Koj yuav mus los lob ub lob no hais tias kuv nyob Sacramento mas kuv raug laib ntaus, kuv khiav mas kuv xav hais tias kuv yuav tuaj ua npav ntsuab. Kuv nyob mas kuv tawg dej tawg cawv mas qaug rau ub rau no mas niam mus thov koj tus xeeb, koj tus hlob xeeb. Yog xeeb li tsis tuaj tawm suab ces kuv yuav muab xeeb li yos thiab na. Kuv laus li no kuv tsis tau mus txog tom xeeb li lub tsev ib zaug li os. Cuab koj lub pob ntseg zoo zoo coj los mloog na, yog thaub tes tsis muaj tes so quav na. Kuv tsis tau mus txog tom xeeb lub tsev ib zaug na. Xeeb yog ib tug neeg es pheej hu mus, lub sij hawm no mas xeeb hu li li loo kom kuv cem tus ub tus no, kom kuv hais tus ub tus no. Kuv dhuav dhuav kuv tsis hais na, kuv tsis ruam li koj thiab kab pus toj siab neb na yawg. Kuv tsis xav rau tes txog tej teeb meem kuv tsis paub tseeb no na yawg. Tsuas hais ruam noj quav ruam tsis muaj tes so quav li koj thiab ntsej muag toj ntxas xwb na. Cia li niaj hnub mus rau tes mus txais luag tej quav tej zis no coj los tawg noj tawg haus xwb na yawg. Koj paub kuv lub neej haus dej haus cawv los yawg? Peb tej no khwv na yawg. Peb plaub vas thiv mas haus ib zaug na, qhov no tub qaug koj los? Tub qaug ntiaj teb los yawg? Peb tej no tsis haus xya hnub xya hmo yawg. Peb tej no tsis zoo li koj yawg, peb ua hauj lwm os yawg. Peb tsis muab peb tej tes txiav coj mus pauv noj pauv haus os yawg. Koj lub hlwb ko na yawg, lub hlwb tu tes xwb na yawg. Koj muaj ib sab hlwb xwb na, tos koj xum muab koj sab tes txiav coj mus pauv noj pauv haus na yawg. Koj muab sab tes txiav coj los ua lag luam na, toob nkeeg li koj na yawg. Koj tias kuv nyob Sacramento es laib ntaus kuv. A yawg, ua ib tug laib na tus tsis muaj yeeb ncuab yog dab tsi na yawg? Ua ib tug laib no tsis raug sib ntaus sib tua puas yog laib mas yawg? Kuv tswb, xav koj thiab koj tsev neeg ua xa tag npluaj twb xa ua nws, nej tsis pom qab dhia tas los thiab sav? Koj ua neej zov koj tej xa tej teb tej thauj tej no koj tuav plig rawv xwb sav yawg. Koj twb tsis paub hnub twg koj yuav tuag thiab yawg. Koj twb tsis paub hnub twg lawv nqa phom tuaj xa ua nws koj hlwb dhia thiab ho. Ntsej muag twm, koj lub neej ntawm koj na yawg, lub neej tub sab tub nyiag, nyas quav txias tog tej xa ko xwb na, twb tsis paub hnub twg luag yuav tuaj muab koj xa ua nws mos ntsuab thiab kas yaim yaim koj lawm xwb ho yawg. Los tham txog hais tias kuv khiav hais tias kuv yuav tuaj ua npav ntsuab no. Yawg, koj ruam los koj ntse na yawg? Npav ntsuab kuv tsis tham ua npav ntsuab lawm yawg. Kuv daim npav ntsuab tsis muaj expire na. Kuv tawm plaws nkuaj los txog hnub no xwb kuv ua hauj lwm tau 21 xyoos no ho yawg. 21 xyoos no kuv ua hauj lwm ho. Peb tej no npav ntsuab tsis expire ho yawg. Es koj hais tias kuv khiav mas rau qhov tias kuv xav hais tias kuv yuav ua npav ntsuab no los yawg ne. Koj yuav tuaj nrog kuv piav cai cas wb tsis tham txog qhov kev kuv ua txhaum saum YouTube xwb. Es koj pom kuv ua txhaum qhov twg tab sis koj yuav lo lo keeb kwm, muab keeb kwm coj los liam kuv no puas yog? Koj xav sib iab liam no los? Koj pib ib sib iab liam los lawm yog lawm. Koj yuav piav txog kuv qhov past no puas yog? Koj piav txog kuv lub neej yav tas los no puas yog? Kuv yuav piav txog koj thiab lauj yog lawm. Seb koj puas xav hnov no yog na. Es koj sab tes ko na yog, koj xav hnov kuv hais pim thiab qau no puas yog? Kuv laus li no kuv tsis tau cem ib tug tib neeg hais tias qau me no lauj, qau loj no lauj. Kuv laus li no kuv tsis tau cem ib tug tib neeg rab qau na yog. Cem lub pim mas kuv tau cem los. Kuv tsis zoo li Xaiv Kaub Siv Yis es cem koj qau tsw lwj na. Kuv laus li no kuv mam los hnov cov lus qau tsw lwj ntawm tus Xaiv Kaub no xwb na. Yog thaub tes tsis muaj tes sau quav. Yog koj xav hnov no ces kuv mam piav rau koj na. Koj sab tes ko na yog, ntshe koj looj rab qau yas rau koj sab tes ko as, thaum koj nrog koj poj niam pw na yog. Koj tus poj niam ntawm koj mas kuv hais koj na yog, twb yog hmoov kawg koj tus poj niam noj koj sab tes coj los ua lag ua luam koj yog. Yog tias tom qab no es koj mam ntsib koj poj niam tsis muaj ib tug poj niam yuav nws ntsej muag tu tes zoo koj yog. Koj yuav los nrog kuv tham kev cai, cas koj tsis tham qhov wb ua saum YouTube xwb? Qhov kuv hais rau tus ntsej muag xwm yaj qias neeg no na yog, kuv tso dag hem thawj ua si nrog nws xwb na. Nws ntsej muag ruam nws koj na, ruam li koj tod tsis paub thaum luag tso dag, tsis paub thaum luag hais tiag, tsis paub thaum luag hais tias kom koj tsum. koj mas yuav tuag tiag tiag lauj. Thaum koj muaj npa has, thaum koj mus nrhiav plaub nrhiav ntug nrog Kws Li, koj mas chim tiag tiag lauj. Koj yeej tsis noj lus li mas koj yuav kwv yuav tij, tsis muaj leej twg yuav coj kwv tij tuaj lees tuaj piav ub piav no nrog nws ntsej muag ruam, nws ntsej muag tsis muaj tes so quav ntawm koj yawg. Luag coj kwv coj tij tuaj ces xa ua nws koj lub ntsej muag ntawm koj nplawm kiag hauv av xwb ho yawg. Luag tsis yuav tuaj nrog koj hais tej niag plaub quav dev saum YouTube no, niag ntsej muag ruam. Tus Xwm Yaj no na yawg, koj paub koj txoj kev txhaum lawm koj cia li tuaj txheem nws cov plaub ntug na. Ntuj Tshiab twb hais rau koj, tus ntsej muag ruam, tus niag ntsej muag qias neeg, lub niag ntsej muag, lub niag qhov ncauj koj mas lub niag qhov ncauj xab tiag tiag, lub niag qhov ncauj es nws nkhaus dua pub hauv no li lawm ua dab tsi na yawg? Twb kom koj tsum no ne. Ntuj Tshiab tsis xav tawm tsam no ne ntsej muag tus niag me nyuam xeem oob qhab zoo li koj no ne, es koj yeej tsis hnov lus li na. Koj tab meeg muab koj tawv dev no coj los. Hnub no no koj tsis yuav cai nrog Ntuj Tshiab ces hnub no koj yuav tuaj nrog kuv tham hlo cai. Koj xav tuaj nrog kuv xawb cai tab sis koj ho nyuam lo ub lo no lo keeb kwm los no lauj. Yog koj paub kuv niam kuv txiv ntshe koj yuav hais txog kuv niam kuv txiv thiab pob. Ntsej muag twm, ntsej muag tsis muaj tes so quav. Tos koj tsw tsw quav los koj tsis muaj tes so quav na yawg. Koj laig quav tas koj so li cas? Koj laig tas koj tsis muaj tes coj los ntxuav, koj sab ob sab tes no coj los ntxuav koj yuav ntxuav li cas na? Koj cia li muab tes coj yau dej xwb los? Tos li ntsej muag li koj tsw quav na yawg. Kuv tsis muaj tsev nyob. Kuv tswv, yog hais tias kuv coj lub hlwb zoo li koj es kuv muab kuv cov tes cov taw coj los pauv noj pauv haus coj mus txiav coj mus muag coj mus kom Ib-si-las them ces tej zaum kuv muaj tsev million thiab los mas. Tej zaum kuv muaj tsev million thiab mas. Tab sis kuv tej tes tej taw, kuv tsis muab coj los pauv noj pauv haus na yog na. Kuv khwv tau li cas kuv noj li ntawd na. Vaj tse kuv tseem tsis muaj lub loj loj los kuv yeej muaj lub nyob tau thiab na. Es yuav tuaj piav tuaj khav txog tias kuv tsis muaj tsev no mas, yog teb chaws Amelikas no kuv tsis muaj tsev no mas, koj twb tsis muaj thiab na yog kuv qhia koj na. Teb chaws Amelikas no na, yog thaub twm os, teb chaws Amelikas no na, you don't own shit. Teb chaws Amelikas no teb chaws nuj nqe xwb yog. Hnub twg koj tsis them ces koj tej vaj tej tse poob rov qab tag rau nom rau tswv rau los thaj npas na. Txawm koj hais tias koj them tag los koj yeej tau them ntxiv. Nuj nqe tsis paub tag los thaub ruam na. Peb cov neeg meej pem no peb tsis muab peb tej tes coj los txiav ua lag luam na. Zoo li tus dev zoo li koj, toob nkeeg tsis tsim txiaj tsis xav ua hauj lwm ne. Koj yuav tuaj nrog kuv tham txog kev cai, koj tsis tham qhov wb tham saum YouTube xwb na yog. Koj loj ub loj no los lawm, tab sis zoo na, tsis tshuav ntev yuav tham ntxiv na. Chim chim koj siab na, yog ua li kuv hais, tus pib tej plaub tej ntug no los ntawm Ntuj Tshiab, yog tus ntsej muag Ntsuab Rwg. Tam sim no Ntsuab Rwg yeej paub hais tias tawv tiag ces yuav tuag tiag na. Cov duab Ntsuab Rwg poj niam no lij pim lub ntsej muag yuav tshwm saum huab saum cua no na. Ces Ntsuab Rwg cia li tsum, tsum zoo na. Ho hais txog ntawm Xeeb Lis yuav tuaj twv tej me nyuam, tej me nyuam ntawd, cov no na tsis yog kuv teeb meem, tsis yog kuv tsis khe txog, Tseem ntuj tshiab tseem yuav hais li cas los qhov no peb tsis paub. Yog xav coj mus kuaj ces coj mus kuaj xwb. Ho yog tias lub pim ntawd koj paub tseeb tseeb lawm no ces tias tsis yog koj tus niam tij Kab Paum lub pim ntawd no ces koj tuaj thwm rau ntiaj teb saib xwb. Tuaj thwm xwb tiag lauj. Es cov plaub ntug no ntawm Ntsuab Rwg thiab ntawm Xwm no xwb es yuav mob koj siab ua luaj na yawg. Koj yuav cev tes tuaj cev tes kom teb koj sab tes to tuj kiag thiab los yawg? Thaub ruam na. Ua ntej kuv yuav mus kuv hais koj, koj yuav tuaj nrog kuv tham txog cai, koj tuaj tis npe rau kuv, koj muab kuv hu Luv Nyuj no na. Zoo lawm, yog thaub tsis muaj tes so quav, ntsej muag phoo ni. Tsis tas li los koj yuav tuaj piav keeb kwm, piav tias kuv mas niam quav dej quav cawv, kuv mus thov, kuv mus tom Xeeb Lis tsev mas kuv mus thov koj hlob Xeeb mas mus thov npias haus xwb no yog. Kuv qhia koj txog kwv tij siv, tsis muaj leej twg siv koj thiab yawg. Peb tej no na, dab laj mus nrog cov neeg ruam li nej hais, hais plaub hais ntug. Peb tej no peb mus ntau zaug plaub ntau zaug ntug, laj laj hais peb tsis mus lawm na. Hais txog ntawm kwv tij ntawm zej zog muaj plaub muaj ntug, tej no tus ruam zoo li koj cia li ua txiv kawg, koj ua txiv koj cia li yuav mus hais na. Ho qhov hais tias yuav xa peb rov qab mus tim Nplog teb no ces kuv rov qab hais tas los hais dua. Tus ntsej muag Xwm Yaj ntawd tuaj hais lus li ntawd, hais li ntawd tiag os kuv tswb, yog peb mus txog tid ces hais ncaj tiag, tej zaum yuav ua li no na. Qhov no txhais tau hais tias kuv phem mas yog, phem mas yog koj ho yog thaub. Koj twb tsis paub koj txoj kev phem na yog. Koj yuav tuaj nrog kuv xawb cai, koj lem rau ub rau no lawm lauj yog lauj. Tab sis zoo thiab mas, kuv muaj caij muaj nyoog tso kuv mam rov qab los tham txog koj na. Kuv mam yuav los ntxi koj poj niam lub pim rau koj mloog os. Mas rau qhov tias koj tuaj xav xav hnov cov lus no na yog. Es hais rau koj poj niam kom ntxuav pim zoo zoo na, yog thaub tu tes, yog thaub tes tsis muaj so dej, so quav tas ntso quav tag koj yuav so tes li cas na yog. Kom koj poj niam ntxuav lub pim zoo zoo na, yog hlob li nyoog yuav kho qau tuaj tsoob os yog. Yog Hmoob Pha La Vej hais tias koj tsis muaj tes coj los lij pim no kuv mam pab koj na. Yog thaub ruam no tias kuv khiav lav mas rau qhov tias kuv yuav mus ua npav ntsuab na. Peb tej no ua hauj lwm txog tav no lub kuv qhia koj na yog thaub Pony Ride. Lub kuv nyob Iowa, lub teb chaws Iowa no na, lub teb chaws tawv dawb, lub teb chaws redneck na, lub teb chaws no na, yog koj tsis muaj ntaub ntawv thwj toob na, koj ua tsis tau koj laig license li na, koj twb ua tsis tau chaw nyob na, koj twb pauv koj lub lus tsis tau npe na yog na. Peb tej no na yog kuv tsav mus rhuav tau 20 xyoo no na yog. Get your information straight. Okay. Koj yeej paub koj txoj kev txhaum lawm na. Muaj li cas wb mam tham ntxiv. Daim no mas kuv tseem hais zoo rau koj na. Okay. Lawm daim mas kuv yuav tuaj muab koj sab tes ko txiav pov tseg, kuv mam muab kuv ob sab coj mus lij koj poj niam lub qhov pim na.